Net mi tras ta e bunita booth di Aruba, Bonaire y Corsou aki na Sea Trade Conference na Miami Beach. Unda cu nos a conversa tambe cu Ronella Cruz, e CEO di Aruba Tourism Authority, kende ta traha hunto, man den man, cu Aruba Ports Authority pa asina aki nos industria di crucero cosecha hopi exito, bay na un forma sostenibel y naturalmente tambe crece pa loke ta trata entrada di cada turista cu ta bishita nos isla durante un par di ora ariba su barco. P'esey mes nos a conversa cu Ronella Cruz pa nos sa un tiki di su participacion aki na Miami Beach durante di e Sea Trade Conference. Nos a cuminsa cu State of the Industry awe mainta, anto m'a keda hopi contento cu locual a wordo treci dilanti. Topiconan cu ta hopi actual pa Aruba tambe, pues pa bay di biaha na e esencia di hopi di loke ta wordo papia y loke ta parti di agenda di Aruba tambe, ta trata e topico di capacidad di carga, ta trata topico di con bo ta distribui e bishitantenan riba un isla, con bo ta eleva e oferta di experiencianan autentico, cuanto pasahero y bishitante di turismo crucero bo ke tin pa aña. Anto bo ta mira cu esey ta domina aki tambe den e conferencia aki. Fuera di locual semper ta wordo papia caba cu ta e parti mas di medio ambiente, e parti di mas di proteccion di naturalesa etc. Pero principalmente proteccion di medio ambiente. Pues awor aki lo wordo amplia y ta netamente locual ta hopi halto riba agenda di Aruba. No solamente nos ta e agenda ta consisti di locual nos a bin ta enfoca riba dje, pues atraccion di mas di e liñanan crucero mas di luho, mas eleva den perfil y esey Aruba a mira un ampliacion di esey, pero bo ta keda toch cu e volumen di otro barconan tambe cu ta bay keda domina, pero fuera di esey tambe loke ta parti di agenda y a bin ta parti di agenda ta con nos ta Elevá tambe e patronchi di gasto di e bishitantenan, pues kon bo por inkrementá e retorno. I aki nos por bisa ku Aruba Tourism Authority aña pasá a hasi atrobe enkuesta bou di esnan ku ta ora ku nan ta regresá barko. Meskos ku nos ta hasi na aeropuerto, ora ku nan regresá nos ta enkuestá i puntra Kiko bo hasi, kuantu bo a gasta, algo di informashon demográfiko. Mesun kos nos ta hasi den industria aki. Nos a reanudá esaki na 2024 despues di covid i 2025 nos a hasi esaki atrobe. Nos a enkuestá komo tal mas o ménos 2500 bishitante krusero i bo por mira un subida den e patronchi di gastu di 37% kompará ku 2024. Nos ta sigui awor aki analisá e sifranan. I tambe otro tópikonan ta, por ehèmpel, kon bo por kisas konvensé algun di e liñanan krusero pa keda un tiki mas largo den puerto tambe, asina dunando un chèns na, por ehèmpel, un evento manera un Ban Bèk Kaya, ku lo por brinda algo mas den oranan di atardi, anochi i ku por ta di bentaha pa e bishitante pero tambe pa e sentro di siudat. Pues ta kosnan ku nos a bin ta traha riba dje, haya atenshon, pero e biaha aki sobre turismo, kon nos por traha huntu ku e liñanan krusero pa distribuí bishitantenan mas, kuantu ta bai ta e kantidat di loke ta e maneho pa Aruba ku bo kier atraé i ku bo por sigui bai p'e. Nos ta hopi hopi honrá i hopi agradesido ku Aruba wòrdu rekonosí tambe awe ku e un rekonosementu pa medio di Aquila. Aquila ta un di e institutonan di entrenamentu mas renombrá den industria aki. Mas ku un dékada kaba ata i Aruba ta traha huntu ku nan i último añanan nos a bin ta ofresé te asta entrenamentu gratuito, pues financiá pa medio di fondonan di turismo ku ta drenta ata gratuito na no solamente esnan ku ta laborá den sektor privá, pero tambe na por ehèmpel pensa aki riba polis, pensa aki riba imigrashon, riba NGO's i otro departamentonan di gobièrnu tambe. Pues un gama amplio di hendenan a sigui, a bin ta sigui kursonan a base anual i nos ta kontento ku e tópikonan tambe. Tópikonan ta bon skohí, sostenibilidat, pero tambe kon pa elevá eksperiencia pues di di bishitantenan. Dus einan ta duna hopi tip práktiko, te asta ta bai ku nan den vèlt pa mustra nan. Y pa laga nan mira kico nan por haci. Pues nos ta bay hopi dirigi riba esey. Esaki ta djis un ehempel di con bo ta purba catalisa cu e industria ta bay den cierto direccion cu ta bon pa e industria aki, pero ta bon tambe pa industria di esnan cu ta bishita cu avion. Tur ta buscando e mesun tipo di experiencia. Pero berdad, a wordo bisa awe mainta tambe cu esaki ta simplemente un canal cu bo no por ignora. Aruba no ta hacia tampoco. Nos ta monitorea hopi di cerca como ATA tur loke ta pasa riba rednan social. Pa luna nos ta raporta nos Guest Experience Index cu ta basa riba instrumento cu nos tin cu ta scania mas cu 100 sitio riba nos World Wide Web y ta scucha kico ta wordo papia di Aruba. Sea ta cu bo a bin cu avion of bo no a bin ainda, of bo a bin cu barco crucero of bo no a bin cu barco ainda, si e ta positivo of negativo, nos ta capta tur eseinan. Mi mes tin cu bisa cu mi no ta presente semper na e conferencia aki, pues ta despues di basta tempo cu mi a sinta hunto un rato cu eigenlijk no solamente nos ban bisa homólogo cu ta director di turismo na Corsou y oficina di turismo, pero tambe cu autoridad portuario hunto cu Aruba Ports Authority tambe, pero ambos di Corsou y Aruba y Boneiro tambe. Pero aki nos a papia di e mesun retonan, e mesun retonan. Kico ta bay bira e capacidad cu nos por alinea riba dje como ambos destino? Kico ta e kico ta bay bira esey? Kico ta e strategia einan te na unda nos ta bay y con nos como autoridadnan tambe por sigui influencia e distribucion di bishitante den beneficio di e comunidad, pero tambe den beneficio di e industria tambe, reconociendo cu e mester ta un balansa y reconociendo tambe cu e mester ta un balansa entre turismo crucero, turismo cu ta bin cu avion, y ora bo papia di turismo einan, reconociendo e balansa entre esun cu ta keda na un hotel y esun cu ta keda na un short term vacation rental. Pues ta tres componente hopi importante cu ta forma e totalidad di bo turismo y e no ta un tarea facil. E ta hopi dificil. Nos ta reconoce cu tin diferente pensamento den comunidad tambe y Corsou cu Boneiro no ta tan diferente den esaki. Tin un reunion cu varios di liñanan crucero prominente pa Aruba pa papia netamente di kico nos por haci riba esaki, kico nan a haci den otro destino cu a traha y kico ta lesnan cu kisas di cosnan cu nan a haci cu no ta funciona y con nos por sigui eleva e patronchi di gasto tambe. Tabata señora Ronella Cruz, CEO di Aruba Tourism Authority, explicando un tiki riba crea e balance y tambe e agenda di loke ta trata e reunionnan cu a tuma lugar cu diferente liñanan crucero akinanan na Merca. For di Miami Beach Convention Center, ami ta Mark Benson Dance pa 24ora.com. Nos ta e prome den noticia cubriendo e conferencia mas grandi den e mundo di industria di crucero, Sea Trade Conference 2026.